Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na Montag Palamati region-wide mga pangalagad kita sa nabiling 46 minutos. Hoy, karon nga adlaw Biyernes, petsa 12 43 dias na lang nga nabilin Pasko na. Kag may nabilin pa kita nga bali 50 dias. Goodbye 2021. Welcome 2022. Biyernes na mga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanda liwat na maraton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga pwersa sa aton news team. Aton siling nga mga correspondent. Sa liwat naman na siling nga padurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Katimbang sa siling nga palatuntunan, serbi mata kadulungan oras sa kagabihon, aton siling nga patrol 2, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, bantayan naton kagimulsuhan, ang liwat kapag amat-amat dalom sa kagabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is, white naman ginapangayo, Aksyon John Diaz, magaresponder. Back to back sa aton nga piloto aksyon Ninyo Bugina. Froggy Bugina. Ay, Froggy. Kung si action ang depensor pa, sana all. Update sa mga balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19. News Central ginatutukan na ni aksyon ang depensor.
Opdama kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kananda ng inyo, sinalagat ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin, 46 minutos na pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Una nga ba sa ato sila nga pagpalaga ginadurong sa Sukalawan sang D3 Bank. Ha? Ayaw gin makalipat ha? Importante i-sustain tamang gyapon ang mga health protocol. Kag aton mapakigbatuan, maaway ang COVID-19 paagi sa pagpabakuna. Ayos, isibo na orasan sa inyong Marilo Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:17 na. Sa silingabahin sa ato balaga di check tangaton silinga Patrol 2. Ato silinga Crosswind Patrol. Ibalawon naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa pagranda di kapag walda-walda ni Action John Diaz. Friday night nato sila nga pagpangalagad. Gigil na gigil, gutom na gutom ang mga tao sa tinatawag lang kalipay. Galing kati ang Bacolod City, ara pa yapon sa Alert Level 2, Alert Level 4. Hopefully next week, ma-downgrade nito sa Level number 2. Aris Action John Diaz, observation report sa aton patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Ay, patrol! Aris Action John Diaz, nga mag-arasyada karangkada. Action John, was-was! Welcome to the Hotel California. Ay, kalaing ituradan. Fuerte ang mga team song. Doon na namiyangkas ang Hotel California kag yan ni Rod Stewart. Oo. Ano na ganing maging pasahan takada, no? Kay pulo praktisan mo para sa Disyembre. Oo, lato-laton. Sa aton nga Christmas party kay request ko gid ng kanta. Ay, hindi nila ko magamuna. Kundi, Ay. ayoko na lang sila. Arkong tura. Kag si Dan Atayde, Oo, kasi na tayo. na siya mo sponsor sa imo, no? Oo, total. Kapangitad lang mo kanta. Abi pa sabihin. Uwasaag eh. Pero taon to, no? O nami, mayo nga mga singer ito, no? Oo, Mayo to. Do, pang classic ah. Mga kalay-lay lang. Welcome to the Hotel California. It's a lovely place. Wala? Bili ba? Palakpak mo mga tao ay. Gani. Pati ka rin, palakpak ka. Oo, tiyan mo ginagapa pati mahal nga damo. Ginto mong kapangitana. Gani man, no? Uhaw na uhaw. Correct. Gutom na gutom. Gutom na gutom. G&G. Ang tao sa ang tao sa kalipay. Mo ginamo gawa pangitana na sila. Gani. Kasi kabro ka doon na kita man nila sa mga social media. Oo. Kaya nga mga kalalaan, diri sa Bacolod na tamat, man nga ginabalik lang, ginagmay. Pero kung maglibot ka, di matutuo, di sa mga tag pala mati, maglibot ka sa Bacolod, iban nga matamat, tagidman do pa-transform, pabulbatsag, bilang lapit na lang kita, no? Oh, correct. Una-unahan talang gamay, Oo. pero hindi lang pagkutamaan, kid. Pag hindi gid hindi kita magatag kumpiyansa dyan ah. Oo, hindi lang gid magatag kumpiyansa, no? Oo.
Pero mayo man kay bisan na nagabanteng kay ti maglibot sa suwed sa bagot sa mga gabi. Oo. Kalamarin nga makalanaan balay nila may kanya-kanya gid man nga mga pamaagi bla. Oo. Para makagulo ganyak. Birnes gadaan subong Gani. expected na iya. Even gani sa NCC kay na paglibot namon sa patrol damo-damo man ang lambiyong dito. Kanya-kanya man no nga mga ideya nagabaligya dere na sa kabalo-kabululigan giman ang ekonomiya mo. Oo. Kon si Action Dorel, pagkali siya itong Facebook page, so nabasahan ko dito ko no, Lagaw Lokal. Gragaw? Lagaw Lokal. Lokal? At ano mo silingon sina? Sa lokal ka di mo lagaw eh. Sa lokal? Duri ka lang yun lagaw sa Bacolod. Bacolod lang. Okay. O, pwede mo na Lagaw Lokal, Kaon Lokal. Mga lokal na may negosyo, mga lugagmay, draka na yung transporta, subong. Correct. No, hindi ka na isang mga kay Tesla ibuhi na bisan pa way pandemya. Subong ya, dapat kaon lokal, lagaw lokal. Ay No? nga, grabe ba? Bulig-buligan, tanay ni aton nga mga ka-aksyon. Sa palibot ng sulad sa Bacolod, kaya di para blabayo man lang nga makabuhi-buhi man sila, no? Kaya tiga aguntong iban mo, hindi ubunto, agunto, gini nga iban niya, na? Bisan gini mga drivers sa mga gabi, bisan nalo kalabas ang pila, sang jeep dari sa may plaza, ang pila sugod ari diri sa may Tubang Cathedral, ang pinakapunta to sa may di Alandumon Tower, pero gagawal, taon di ba sa inyo jeepney, kaulat mo sa iro mo? Pero ito sa mga ulta na, importante naman sa ila, na magpauling sila, dapat ni pasero gisla dala, kaysa tiyon nga magbalik yung ruta nila pa Punta Taytay, wise na pasero, kundi perde, no? So, amo lang ibandri ka sa nila gabi, kita na mo, nabot sa Alandumon Tower, gadusok na gadusok, importante makapila, kaya para pag-abot sa pinakapuno, kung ilan na simpo, makakuha pasero, puno man nila pasero, hindi sila bala maglakat o kung magkurto-kurto nga wala bala sa kasiguraduhan kung may pasero sa punta kung wala. Pero at least kung niya kung nagapila sila ti mambas sila bahala lang may sila oras si mapuli importante may pasero kami mapuli kami hindi sila maperde. Mo di ang kalabanan nga ginaobra sa area o sang dalan kung sa may plaza publika. Kabalo kati, galing sa dalan ka parking, kahit yung palibot, sila may mga bayaligyan na. No, may bazaar doon until sila January. No? Do 3 Kings, hasta sila January 6, doon mo na blamong? Aba? Ang ilad nga schedule sang bazaar sa Tubang, sang San Sebastian Cathedral. Dito mat-amat na ilad no? Nga para magkaguluginan sa marang iba. No? Uy! Subong gabi ay ginagpa-perde. Ang aksidente, gatapik islawas ang tao, no? Gani? Along gid, may nagtumpilak na naman nga duha ka mga motorsiklo sa may Tubang, Robinsons, sa may Tangob nga area. Ay, kaluluoy, itong tigula, mga 70 years old, ang ka sa motor. Lipong aksionerik mo. Uy! Pagbugtaw ya, dugay lang sa nakamata, karga nagbalik yaani mo. Oo. Gin pamangkot ko sa aksionerik, way sa kabalo ko lang tabo siya. Ay, nalipungan gisagli. Lipong dito ya, no? Gin nambako, nay, ano na tabo si mo na yaw? Ano tabo sila ako sa loob ko siya, ano kung ganda? Well, sige na ako, tungkol din na lang, ano sila sa bibigyan, ano na siya? Wait ko, ano muna? Paganin na gamutan niyo, hintanalo ko siya. Kung baka ko may gas-gas. Kaya mo na aksionerik, Pero okay lang ang wisyo ni nanay dyan. Okay man lang siya? Bali, yakamot, so wala. Okay lang na yung bali-bali kay madara na siya ilot pa yakong ng kaso. May mga bagra sa sura. Ang importante kung wala dami sa ulo, yung action jacket na lipungan sa nadaan mo. Amo to ganing kinulbaan, aksionerik sang iya bata. Kaya ang iyang ang ilo yung nakita, kanuway naging kinuya, bilang kuno ng tabo, bilang bukang ulo. Ahoy. Kurte nga ako sa kuno, kaya tikas lang distansya, gindos-dos na sa duta mong. Saan motor? Ang motor, kasakay sa motor, na dos-dos, pakato sa may sidewalk. Dito sa sidewalk sa ilang pundo, kami arada elevated nga simento. Kung walang elevated, to nag-diretso ba sa guspunta. So, dito sa ilang pundo, kay pag pugo o kung pag labot dito sa motorsiklo, pundong motor, pundo man. Pili po nga sa tanay, kung ito mga 70 years old na to, taga area sang barangay Tangob. Kung naging kuha ko to ang pangalan nga diri sa may emergency responder.
si certain Merna Imulaga, Oo, 70 taga-Taguman. years old, taga Tangob, Actionerek. Aha. Actually, gaangkas sa 125 nga Kawasaki nga pula, kung nabatihan lang sa to, flash report kay ina. Oo. Hindi nagapulutong, ano lang sila kabiyahe pa kadto sa north. Oo. May nagasunod, gila ni kumiyari, di siya ka motorsiklo, nga gabalang-balang. Okay. Ginamaneho, kababahi, gaangkas mo siya isang kababahi. Na juice. Nagbalang-balang, ay guro na, konto, manabila, dasig, pumudalagan. Oo. Na banggian na sa isret at tumbuli ka Kawasaki yung ginasakyan dari isang senior citizen. Amo to din nagdiretso actionerik ang Kawasaki. Amo tong rason ko nga baling wala nga kamot ni nanay, hindi na yung mga pilasa sa ulo, may bagras to siya. Pero amay na naman ito mga bagras, pero kahit half-beat na yan, no? Kahit simento, aging dos-dos nga daan. So yung driver, ya? Ang driver sa motorsiklo, dari siya nga wala nga baga, Oo. doon nagkarakas ng panit ka bagraso. Kung naman ko rin nag-angkas si Lola. Gangkas niya siya, no? Jesus. And then, atong survey pa yung driver sang scooter, wala yung pilasas. Ang angkas niya naman niya, amo to nagtabog. Ay, Diyos. Kaya may angkas na scooter mo, nga nagabalang-bala, maturubog at blind, di guro masarangan. Oo. Ting lain, di kiti, wala lisensya. Ah, Diyos. Ang problema man sa Kawasaki, hindi naman tumasukot, kaysa man mismo nga driver, wala man sa lisensya. Yung brother, imbes nga makabulig to sa hospital, siya mali marigluanay naman siguro to, kaya pa rin lang ang wala lisensya, yung impound, hindi nga motor eh. Kaya amo na dapat halong lang gid kung nagamanayo sa especially motor. Hindi duwalo na yung kaguma mo kung mga Gani. four vehicle kaysa hindi ba na tumalikod ng aksidente. Oo. Inay-inay lang gid kung nagamanayo sa motorsiklo, especially kung sa mga area nga damo gislakyan like dara sa may area sang Tangob, area sang paano koy dampe, pakadosumag dito, paubos na. Tingin ko na mo sinoras biligwang dalan. Ang problema lang dira kay portion sa Tangob perste kadulom. So dapat pinainay kinagit kinagbiyahe ka kung nagbiyahe ka sa salakyan. Safety mo gid yaw naon mo, especially pag lambiyong ka kung na mo siling oras ng kagabihon action Eric, no? Pero ikaw na, detalye sang mga bypass operation nga ginpatigayon sa palibot sa Sulad sang Bacolod subong gid ang mga gabi mga ka-aksyon kag ang isa kay nagaktibidad sa may Social Action Center sang Diocese sang Bacolod kun tiyempong pagambalan oy half moon no half moon subong pero sa nagtanagman ng palibot no may wala mang gurugal gid may mga bituo nakita nga na siplatan sa kalangitan na may gining panahon subong nga gabi aksyon na rin, ba? Alam sa itong mga naka-aksyon nga gabi ay pa ako di mga lugar sa Tributong Sulad. Happy birthday kay Kapitan Boy Pico sa Barangay subong? Mansiringan. Birthday ni Boy Kapitan Pico? Oo, Kapitan na Boy Pico, happy birthday sang Barangay Mansiringan, Sulad sang Bacolod. Dason lang kap. Huwag kita takap? Dason Huwag yung pag-bitar si Kapaw niya pon? Ay, kita sa ako, guro, vaccination nila eh. Okay, sa 12 to 17? Oo. Okay. So, buong vaccination mo, di ba kapanokoy? Oo, schedule naman kayo na. Gay na, Salamat. 30, no? Mga vaccination. Dito ka Ano na, mga kakson diba? Ha? May mga kabataan, mabinipisyuhan. Mga minors, gina. Oo, kaya minors nga mo niya kayo na. Mong 12 to 17. Oo, 12 to 17. Sa Mansilingan, ano nila yan? Mga adult na? Do may minors, kaya may araman adult lamang. Okay. Do, minors kayo naman. Minors man ang ila. Payo, kasi may mga minoridad na nga nagpapabakuna kontra COVID-19. Sa Panaya, dumiyara man minors man kayo na eh. Oo, pero tikidamo na lang sa bakulasis sa kanila, doon sila pinakamo, subong. Kasi pila ka adlaw, tis dyantin, hindi magkagawas balay nila kung sila mabaksin. Yan, nakita mo gina, may mga teenagers na karang gabi. Oo, no? Lipa mo Confident, sila tapos laya kahit yung bali bakulado na kami. Correct. Timay mo na kung damo na ginagapabakuna kontra COVID-19 action, Eric. Sa totalan yung mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa
balita sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Batas sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Action John Diaz sa Theriabit sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday night na ito sa pagpangalagad. Balikan na karoon ito sa Patrol 2 sa final report. Sa pinaka police report na blotter entry, record of events specialmente ining bypass operation nga wala untat tagapadayon diri sa syudad sang Bacolod. Ang kompleto sa karoon detalye sa balik kapapalagad ni Action John Diaz. Sa liwanag ngayon na report gikan naman sa ato siring mga correspondent. Report ni Action na Roger Gutiv live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Roger Gutiv, line number 3 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon. Sa aton mga gabi sa Action Eric, kasi subong may ara na Action Eric, kaya pagwa naman nga executive order ng amon din ng alkalde. May kantaran Action Eric sa sining curfew. Okay. Sa nga curfew kay Action Eric nga sa diin ang ginapayag ni Mayor, bati sa sining executive order naman nga ginpagwa niya. Ate, maabugin sa executive order man ni Governor Bong Lacson. Okay. Dadaw mo na lagi sunod niya kaya daw, sila niya daw, okay naman. Actually, ang amon is 16 ang curfew, ang curfew is para lagi sa minor. Ang kaya sa 1998, balang ordinansya gidabla. Okay. Na kailan sa ospital sa ang gabi, ang mga minoridad, pero based ang kisunod rin naman ni Mayor, amo na lang ang yan i-go na alas 10 sa gabi. Okay. Hasta alas 4. Okay. Ang sa mga adults naman, tiyan mo ng alas 12 sa tungang gabi. Okay. Hasta man alas 4. Okay. So, duwa gali ang executive order ni Mayor sang Cadiz, ang unang curfew para sa minor 10 to 4 a.m. Ang sa mga adult 12 midnight to 4 a.m. muna. Yes, sa mga Eric, Okay. ang sa section 1 sa section 2. Okay. Okay, sa muna kasi payag ni Mayor nga subong ga kuanigid man halong-halong man ang aton dire restriction sa COVID, pero hindi nga daw kita generic sign at tawag balang kumpiyansa. Okay. Kasi mabudlay man nga kung magsige man sa mag-hatag kumpiyansa. For sure, sa pagkasabayag ni Mayor, mating iskalante kay na sa ito sila nga interview. Sabi nga, ganyan, balik sa gas mo, trabaho na. Mayor, ang asod na karporasyon sa bilang sa probinsya, na may arak na executive order si Governor Bong Lacson. Kamusta rin sa atin, Mayor? Yes, actually nag-aapon na basahan din sa Puerto Rico. And daw alas 12, until alas 4. And minor siya is 10 to 4. Alas 12. Pero ito para sa atin, meron na tayo ordinansya. Ang sa minors natin. So, inikat niya po. So, for sure na sa kasi iyagin payag nila nga trabaho ka. Balik naman trabaho si Mayor patapos siya positive ba siya. Gani, no? Muto daw niya balik trabaho na to dira. Sa saan siya nagbalik Action Roger? Saan natapos siya quarantine ni Mayor raw? Saligat naman sa Simana. Ate, pero so, ini lang si Mana siya nagbalik kaya trabaho? Ini nga Simana siya balik trabaho. So, direct balik opisina. Yung balok ka pagkatapos sa quarantine yesterday, section pa to. Income tayo ito ang 7 days lang. Anyway, sila ko ganun si Mike man na paruway man ni Mayor. Gani man. Kasi hindi mo na sila nga paruway ka kaya daan niya si Mayor ganaan may comorbidities. Bali mo diabetes sa ganaan niya. Gani man.
Okay, muna nga nag siya nga ti pasalamat man siya na. Pero sa iya nga ti matagwa sa keyboarder kay muna ni ngari subong ginatamda naton nga keyboarder nga ti nagapahayag nga ang call amo na alas 10 solution talag sa mga katinyos nga alas 10 sa gabi at alas 4 wala na mga minorisan kaya ang alas 12 naman at alas 4 wala na sa mga adult naman nga galagaw-lagaw kasi na observasyon nato Gani. para sa direct damo ang ara sa mga ilimnan ang kotse ni sa pulis ako niya si Roger ang isa ka pulis masugata ako si Roger ang executive border mayor parte sa liquor ban man siguro wala man siya may inakit sa liquor ban sa kinigil kami kung liquor ban yang kahit wala pang problem amin kung tinipigti sa iyo ukaya nyo lang ang executive border kaya pagkatapos kung hindi naman naman ako basta may aral lang bumangil na may kuhay ka bumangil kasi kung naglalait man tao kasi subong tali ka mga tao may lalo ka Kung sa mga adult jail, 12 midnight to 4 a.m. Yung mga adult, medyo uhaw-uhaw na ka makadrink pa natin. Kung may arag yung mangyapon dala sa likorban, kakasunod lang ng likorban, di paano karon tao maglagaw, na karon ka magapi-api, mag-inom karon kung hindi sila ka lagaw mayo? Ako, gali man at sunere, kasi subong na magwan, magurong pulit bla. Ati, oo Mangkuturan nila si Mayor Escalante Maganda kayo, wait ko na yung mga pamangkot, anyway, sila yung mayor. Mangkutal lang boss mayor sa parte sa likorban kung applicable pa na kung hindi na. Pero matyagan ko daw given, nagurong arway na mga dapat. Natural. Klain mo na ang may likorban, tapos ang korpyo, panubo mo. Correcto. Tawag rin ako magwa. Kaya karon tao na karon magwa karon mainom na karon niya sa sara-sara kag luya. Siyempre gahulas ka botelya di ba? Di ba? Na, ano nang tirada? Abala na si Mayor Bagay Escalante, kali mo Mayor kakasan na lang ng likorban, kung may likorban gid man nakita parang tao maka-enjoy gid man bla tayo yun. Pero ako ni Goros kay Mayor Elin malambot pero ina daw actually daw given ako kasi siyempre mutusig mo. Naglalipot ang naglawig oras na sa ligwa. Naglipot ang korpyo pagkatapos. Paymo mo sa sara-sara kag luy ay ang galagaw kung tabi. Siyempre gawlas na balik-balik man sila sa ila man kini nga mga negosyo nga income. Isa pa na ang mga barbar aton, ang mga bulubar tani lang nga gulugagma, at least makaluing ka makagulugin hawa man kadali aksyon joy katilawig man mo. Correct, kagila man mga tao tungod daw sa una. Isa pa na. Taga panabunubo so short ka panabunubo man. Ay kalain dahil nang imo. Hindi ang point tadi nga mabuhi-buhi man ang mga gabihan nga negosyo bala. At the same time, di makakuan makabulig sa mga pigado, dasanop lang may obra ka na aksyon dyan, di ba? Kaya bala ba, sunere ka man nga bali Dr. Maria Victoria Banges bala. Kasi supong na muna, ngati mo pera mga restaurant, abudlay, kasi magkaon siya, mga white Christmas, no? Oo. Dito at least kunara na kung daliguan ako at least daw makagulugin hawa kag at least makabuli ka mas parehas mo nga makaobra sa imo nga restaurant kag bar mo man actually double purpose actually sa ako nga actually ko ang imo guro ba siya may plano ka mga guro nga buksan kasi naglawig-lawig ng korpyo. Lipot na? Plano na ko nga mga bukas man. Oo, bukas ka giti. Kay ang imo na nga kalan-ana, ginakaidawan mo na sa mga suki mo man mo. Oo. Nagdasong sige na kung bayad ni Rinta. Oo. Wala operasyon, kaya ribunan ko, bakit sila kung magmayo na. Oo, kag wala labot siya na kung mag-open kag man, suggestion ko yung mag-open kag man liwat sa negosyo mo, isundo talaga po ng mga health protocol nga simple. Correct. Oo, at least buhi ang negosyo sa Kades, di ba? Yes. Oo, buhi ang negosyo sa Kades at the same time, mabuhi man ang negosyo ni Aksyon Roger.
nga muna. Amo na Pagkakita yung mga amigo, hindi nga maglukan to, magkaguluganis. Magsabi. Oo, yamak mo yung magkadto ang mga customer mo da ka maghigop sa imong kampiyon nga sabaw da sang linaga kag patada kundi. Oo. Baka sili ka nga te, sir, okay lang te. Yung sisiran ko sabi ka, okay Sir Roger ha. Nya te, sir, dudugang gilan da. Oo. Amo na lang tirada bla na. Mga panong gisan niya, sir, sila sabaw. Oo. Oo, ay bayan, libre lang sabaw. Ang dukot niya, libre man, kinukot ka sabaw ako niya. Yo, very good. Sige lang. Mo ka tayo na buwas si Mayor sang kuan party sa kuan sa Corpio. Barak sa Amerika. Gindak ko pa sa Amerika, rin kita mo sa Malitaw, gindak ko si Raymond Supala, ini siya sa sisilihan niyo sa residente sang Hacienda Mariana sa Barangay Kaduaan sa Merek. Ini siya ang ginserbihan sang warrant of arrest niya ginserb siya sa kaso ini nga qualified theft. 40,000 ka pesos ang iya sila nga piyansa. Sa iya sila nga kaso nga sa 2009 pa man lawit na mga 21 anyos more or less na kagipariguan niya. At ginserb siya karon ini siya destinador sa bansang Kansas City Pension Custodial Facility. Mga walilang sa Merek, katon dire man nga natipon dire sa Mayuran sa Kansas Norte ka man sa probinsya sa Recto Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. This action Roger Gutin nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kay Sir Roger Guti, at least sa mga negosyo dira sa Cadiz City makagiho-giho na. Katigi paliputan na nila ang ila sining curfew. Ang curfew for minors ya 10 p.m. to 4 a.m. sa Cadiz na ya ha. Ang sa mga adult naman ya 12 midnight to 4 a.m. Muna ang patakaran ni Mayor Escalante sang Cadiz City parte sa curfew. Ang liquor ban ko natin automatic nakakasya na dayon eh. Alalaman na karon tao maglagaw do yang mainom sara-sara kag luya. Pero siyempre ang imnon nagahulas ka botilya. Di ba? Happy birthday sa kay Romel Espartero. Dara sa Barangay Minuyan, Banwa sa Morsya. Ang panamya halin kay Madam Watch Kikay. Magkabalik ang iyo siring para tuntunan Action Night Patrol. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Sing banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian lamon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik din sa atong balakad, balikat ang ato sa Patrol 2, balikat sa Aksyon John Diaz. Sa iya sa nga final kaglas report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik report, John Biscabak. Apat na na-actionary ka mga persona ang nadakpan sa duha ka mga weapons operation ging kasa sang duha ka mga police station man sa sunod sa Bacolod sa mga mga adlaw Nobyembre 12. Asa yung una gini nagkakanda sa weapons operation Tina police station number 6 dira sa area sang bagong buhay barangay 30 sunod sa Bacolod kung sariin tatlo diho ka mga lalaki ang ilabis mo nga nagkradakpan dagkop diri sa weapons operation ang subject mismo nga may si Nico Diaz, 31 anyos, kagduha kay Banta, naging kilala sa Antonio Chan, 50 ang edad, sang barangay 28, sunod sang Bacolod, kagining Serpenda Daniel Amador, 23 ang edad, kag residente sa barangay Inclaro, sa Banos sang Binalbagan. Nakuha direksyon na sa virus operation sa Station 6, actually, mga more or less 4 grams din, no? Sang suspected shabu, may isa ka na ko, may diri nga pito ka mga gurugagmay kung may elongated nga class exercise ang illegal nga droga, may 500 pesos nga virus money, 271 pesos nga proceeds, kag mga drug paraphernalia, kag isang improvised lighter, kag improvised tutor.
October nga ra mismo sa sulod sang ginatiniran sa India sa kasang bypass operation. Samtang sa gabi nagkandak sang bypass operation man station number 5 sa area sang Puro Kawayan, Barangay 28 sulod sang Bacolod. Dili naman nga isa ka newly identified drug personality nga babae ang ilang nadakpan. Ining suspetsado ko nadakpan ginkilala kay Sarina Villa 4, 22 anyos, kag tumandok sang Barangay Singkang Airport, sulod sang Bacolod. Na recover naman sa prison kag control ni Villa 4 ang masusobra 48,000 pesos nga bili sang illegal nga droga action Erika. Yung labantaan nagbugat ini sang masusobra man 6 ka gramos kag may ari din nakuha nga 500 pesos nga bypass money o tong siling bag sa i-recover ang mga illegal nga droga. Preso karon ang apat na nagkadakpan sa mga natungdan nga police station diri sa Sarad sang Bacolod mga ka-aksyon. Kaya naman nagtipon ang mga non-partisan multi-sectoral groups sa Sarad sang Bacolod kag gintalakay ang mga ilukaton ang gumababilin ang matinlo nga piniliay sa masunod nga tuig. Sulod kay Padre Chris Gonzales ng Social Action Center sang Diocese of Bacolod ang guban kaysa ini ka social movement nga may tinutuyo nga mapabili ng malinong gusto kabatinong eleksyon sa tuig 2022. Sinabi na nga sa subong nga nagsugod na ang paglibot sa mga kandidato. Dugang Padre Gonzales sa bulig sa nagkailangang sektor lalo sa guban nga mapabilin ang malinong nga piniliay. So kay Gonzales ang movement ang ginporma bilang sabat sa panawagan sa mga pabatanon. Ang guban ng Eric bukas manini sa mga interesado nga magpakibahin sa mga social movement. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Do karami pa iaratsada kag iarangkada. Chimpo ko alang na gito. Sa mga nagapag-greet diri sa aton, sorry gid no, hindi ta malabutan nyo sa mga greetings. Balo ka on Friday night, isa lang kita ka oras mo. Pero kung the rest sang Biyernes, magluwas ng Biyernes, nakabulo-bulo kita panamyaw. Sa aton nga mga texter, kag sa aton nga mga Facebook fans. Nagasunod sining inyo palatuntunan. Pagi sinimahanon, kiss me goodbye, kiss me good night. Ang inyo palatuntunan, Action Night Patrol. Liwat ini magkatako, balik ini buwas Sabado. Ato sining mga patrol, layon at reporters and action nga napakalakad karong gabi. Action Roger Gotive. Our own Action John Diaz. Back to back sa ito piloto, Action Ninyo Bugina. News Center, Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up din ka Security Guard Tunog Banwa, back to back ka Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talong Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kanan sa mga Station Manager, Action Una Magbanwa. Production Chief Just Director Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw yung makalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,